No zaraz sme tu. Aj so Peťom už. Denis tam. Ideme tam. No poď ideme. Tam ten dom, tam. Tam ideme. Čakaj, sa budú robiť. Co się mi wypina? Duch ci vypína. No ideme tam. Ja ci pošlem moje a ty im dáš na YouTube. Ty wiem, że tam do podza. Bo wczoraj nas suka nie zabrał oczu. Żartuję, bo tam. A co? My widzą, no, moje baby, a nie ma takiej, ma gotowanie na baby. A co? Kto? A co? Chcesz na tebe budzę kukać? A co? Chcesz budzę na tebe kukać? Nie możemy chodzić z nią tam. A kto nie dowolił? Wszystkie. Starosta powiedział za co? Nie powiedział. Mama jest skakać tam. Możemy tam skakać? Tak, To ja idziemy lepnąć. No tam lepnąć. No. Po co tu? To samo ciągamy drogą. Dobra, pozmę Denis. Pozmę. Misi. To może robić za misi. No podłóż. Ja nie jestem pierwszy, jest ty po tu starszy. A po co? Patrz. To mam przy sobie ludzi. A ja tu nie poznam. Wyznacę. To nie jest to. Ale ja... Dobra, po co idę? Persi. Kasia też? Po co idę persi? Po Denis. Ja się boję. Ja tu nie kto. Halo? Halo? Daj nam znamienie. Keci, tu da, tak nam daj znamienie. Możemy iść dno? Jeszcze raz spytam, możemy iść dno? Dobra, idziemy. To strasznie. Nie strasznie. Jak to my zobaczymy? To co ważne dałeś. Jaj, tu nic nie mówi. Opuścimy dom. No, co tu jest? Ale są tak dziury. Nie? No, co tu jest takiego? I co na to? Pozor, Czekaj! Dolecę! Jaj! Joj, maka. Pozmę naspeć. Kam? Co mam? Co? Pozmę. A gdzie idziemy teraz? Na rybnik. Na co? Na trybunu nie idziemy? Nie wiem, sobie chodzę z kamieni na rybniku. A my tam latali tu. No a? A tam wczoraj było, ja wszystko było wsadzone. Na rybniku. Tam sobie się na trybunu. Chłop tu ani nie mamy. Pomału się zastrali. My nie boimy z dnu. Już to nie wracamy tam. Hej ludzie, tam wobec nie straši. Ale fakt. Dobre. Chodź tam o 3 rano. Chodź tam o 3 rano. A proč nie idziesz ty? Ja som už bol tam. A ja som tam už bol asi... Dobra, chodź o 3 rano. Dobra? Tak ci tam. A do Nie, zbuca. Však zajtra ideš do školy, tak čo si normálny už? Ale... Ty čo, chceš mať aj zajtra školu? Dobre, vybavím. Dobre.
powiem. Nigdy nie będzie was wolno. Ani soboty, ani niedzielu. Bo ty powiesz, nie? Hej! Ja już skończył to ze szkołą. No A co się tam dzieje? Nikt tu was nie bije. Nie. Nie mam mi zrobić. zbijemy. Nie mam mi zrobić porядki. Myśmy tam na stacji na szkołę. Nie mam mi zrobić porядki tam. Ta Seba się bije, kurczę. Sebo, co robi? Seba się bije, podwada się bas. Mam iść tam? Hej, kukaj. Deszkiem chodzi, za 10 sekund spadnie. Tak jakby duch chodził. Mam mi zrobić... No. O, powiedz mu tak, żeby on do mnie przyszł. Mówi fackac.